La Otra Hoja, colectivo literario, presenta su programa Hablando de Poesía, desde la sombra del lápiz. Buenos días a la mesa de trabajo, buenos días a la audiencia. Hoy hablaremos de Federico García Lorca, poeta en Nueva York. Aquí basamos este trabajo en el realizado por Manuel Antonio Arango, profesor emérito de Español, Lingüística y Literatura de la Universidad de Ontario en Canadá. El simbolismo como elemento de protesta en el poeta en Nueva York de Federico García Lorca. A partir del libro Poeta en Nueva York, el empleo del simbolismo es más frecuente en la obra de Federico García Lorca. Simbolismos que nos coloca a tono con la corriente suprarrealista, hundiéndose en los problemas del inconsciente. Es preciso ahí en este caso señalar que el simbolismo de esta colección es completamente diferente del simbolismo del resto de su obra poética, que evoca completamente diferente, ¿no? Que evoca una realidad concreta y objetiva. Poeta en Nueva York generalmente se ha considerado una obra surrealista, aunque García Lorca ha afirmado que es un libro de clara conciencia. Lorca evoca repetidas veces los rasgos arquitectónicos, sobre todo aristas, ventanas, etc. Veamos un ejemplo de la apreciación del poeta de la arquitectura en Nueva York. Arquitectura extrahumana y ritmo furioso, geometría y angustia. Sin embargo, no hay alegría para el ritmo, hombre y máquina viven la esclavitud del momento. Las aristas suben al cielo sin voluntad de nube ni voluntad de gloria. Ejércitos de ventana donde ni una sola persona tiene tiempo de mirar una nube o dialogar con una de las delicadas brisas que tercamente envía el mar, sin tener jamás respuesta. Refiriéndose a las escaleras, vemos en La Aurora de Nueva York, cuyo nombre del poema tiene el mismo título, busca sentido humano por entre las aristas de la ciudad de Nueva York. La aurora de Nueva York gime por las inmensas escaleras, buscando entre las aristas nardos de angustia dibujada. La aurora de Nueva York tiene 4 columnas de cieno y un huracán de negras palomas que chapotean las aguas podridas. La aurora de Nueva York gime por las inmensas escaleras, buscando entre las aristas nardos de angustia dibujada. La aurora llega y nadie la recibe en su boca, porque allí no hay mañana ni esperanza posible. A veces las monedas en enjambres furiosos taladran y devoran abandonados niños. Los primeros que salen comprenden con sus huesos que no habrá paraísos ni amores deshojados. Sabe que van al cieno de números y leyes, a los juegos sin arte, a sudores sin fruto. La luz es sepultada por cadenas y ruidos, en impúdico reto de ciencias y raíces. Por los barrios hay gentes que vacilan insomnes, como recién salidas de un naufragio de sangre. Tremendo este poema, ¿no? De Poeta en Nueva York. Las ventanas tienen para el poeta algo de amenaza. En el poema Danza de la Muerte encontramos los siguientes ejemplos bajo la misma temática. El cielo tendrá que huir ante el tumulto de las ventanas. Enjambres de ventanas acribillan a un muslo de la noche. A pesar del cúmulo de ventanas, jamás las ventanas de Nueva York colocan al hombre en contacto con la naturaleza. Es una denuncia, es un reclamo. Aquí nos vamos a atrever a leer entre todos este poema. La geometría de la ciudad aparta al hombre de ella. No solo Nueva York se aparta de la naturaleza, sino es la madre de un sacrificio monstruoso de los animales. Todos los días se matan en Nueva York 4 millones de patos, 5 millones de cerdos, 2.000 palomas para el gusto de los agonizantes, 1 millón de vacas, 1 millón de corderos
y 2 millones de gallos. Debajo de las multiplicaciones hay una gota de sangre de pato. Debajo de las divisiones hay una gota de sangre de marinero. Debajo de las sumas, un río de sangre tierna, un río que viene cantando por los dormitorios de los arrabales y es de plata, cemento o brisa. En el alba mentida de Nueva York existen las montañas, lo sé, y en los anteojos sabiduría, lo sé, pero yo no he venido a ver el cielo. He venido para ver la turbia sangre, la sangre que llevan las máquinas a las cataratas y el espíritu a la lengua de la cobra. Todos los días se matan en Nueva York 4 millones de patos, 5 millones de cerdos, 2.000 palomas para el gusto de los agonizantes, 1 millón de vacas, 1 millón de corderos y 2 millones de gallos que dejan los cielos hechos añicos. Más vale sollozar afilando la navaja o asesinar a los perros en alucinantes cacerías que resistir en la madrugada los interminables trenes de leche. Los interminables trenes de sangre y los trenes de rosas maniatadas por los comerciantes de perfumes. Los patos y las palomas y los cerdos y los corderos ponen sus gotas de sangre debajo de las multiplicaciones, y los terribles alaridos de las vacas estrujadas llenan de dolor el valle donde el Hudson se emborracha con aceite. Yo denuncio a toda la gente que ignora la otra mitad, que se levanta sus montes de cemento donde laten los corazones de los animalitos que se olvidan y donde caeremos todos en la última fiesta de los taladros. Os ocupo en la cara. La otra mitad me escucha devorando, cantando, volando en su pureza, como los niños en las porterías que llevan frágiles palitos a los huecos donde se oxidan las antenas de los insectos. No es el infierno, es la calle, no es la muerte, es la tienda de frutas. Hay un mundo de ríos quebrados y de distancias inasibles en la patria de ese gato quebrada por el automóvil. Y oigo el canto de la lombriz en el corazón de muchas niñas. Oxido, fermento, tierra estremecida, tierra tú mismo que nadas en los números de las oficinas. ¿Qué voy a hacer? ¿Ordenar a los paisajes? ¿Ordenar a los amores que luego son fotografías, que luego son pedazos de madera y bocanadas de sangre? No, no. Yo denuncio la conjura de estas desiertas oficinas que no radian las agonías, que borran los programas de la selva, y me ofrezco a ser comido por las vacas estrujadas cuando sus gritos llenan el valle donde el Hudson se emborracha con aceite. Para el poeta, Nueva York, como vimos en este poema, es una ciudad de números y de colectividades. Poco se alude al individuo, sino a lo colectivo, negros, niños, marineros, soldados, etc. Vemos que para el poeta el trabajo que se efectúa en la ciudad, la mayor de las veces resulta ser inhumano. No hay más que 1 millón de herreros forjando cadenas para los niños que han de venir. No hay más que 1 millón de carpinteros que hacen ataúdes sin cruz. No hay más que un gentío de lamentos que se abren las ropas en espera de la bala. Esto tomado de Grito hacia Roma. Y en esta obra de un poeta de Nueva York, Lorca se convierte en la voz de la protesta social. Lo vimos. Yo me ofrezco, yo denuncio por la situación infrahumana del negro y por la deshumanización del hombre de esta ciudad americana. También reclama. Donde vamos y allí donde vemos las destructoras fuerzas en contra de la naturaleza y de los valores humanos. La poesía de un poeta en Nueva York encierra entonces un mensaje muy importante, mensaje de denuncia social en la época moderna. Es lógicamente uno de los libros más difíciles de interpretar de los poetas lorquianos. Las imágenes nacen de una visión diferente del resto de su poesía. El tema de la máscara, por ejemplo, Carlos, tiene una significación amplia, profunda y misteriosa, puesto que lo equívoco y lo ambiguo se producen en el mismo momento
en el que algo se modifica lo bastante para ser ya otra cosa, sin dejar de ser lo que realmente es. Así que la metamorfosis tiene que ocultarse, de ahí la máscara. En el poema Danza de la muerte lleva una máscara, pero debajo de ella está la cara de un negro. En la marchita soledad sin hondo, el abollado mascarón danzaba. Medio lado del mundo era de arena, Mercurio y Sol dormido. El otro medio mascarón, mirad, el mascarón, arena, caimán y el miedo sobre Nueva York. Y ya refiriéndose a la raza negra y a las máscaras, en Poeta en Nueva York, Edwin Hoyne considera que es una raza aparte, martirizada por su pureza ceremonial, por su inocencia primaria. Ocurrió así que por una curiosa inversión de los términos, la encarnación de la vida llega oculta por la máscara de la muerte para liberarse a la humanidad. Cuando vive y se mueve en la tierra, es el ritmo de la sangre del negro. Solo él no necesita aprender el secreto del acero. Conoce la música de la pasión que es eterna. De modo que tenemos los versos del siguiente poema, Oda del Rey de Harlem. Ay Harlem, no hay angustia comparable a tus ojos oprimidos, a tu sangre estremecida dentro del eclipse oscuro, a tu violencia granate sordomuda en la penumbra, a tu gran rey prisionero con un traje de conserje. Tenía la noche una hendidura y quieta salamandra de marfil. Las muchachas americanas llevaban a los niños y monedas en el vientre, y a los muchachos se desmayaban en la cruz del desespero. Ellos son los que viven el whisky de plata junto a los volcanes y tragan pedacitos de corazón por las heladas montañas del oso. Aquella noche el rey de Harlem, con una durísima cuchara, arrancaba los ojos a los cocodrilos y golpeaba el trasero de los monos con una cuchara. Los negros lloraban confundidos entre paraguas y soles de oros. Los mulatos estiraban gomas, ansiosos de llegar al torso blanco, y el viento empañaba espejos y quebraba las venas de los bailarines. Antes de seguir aquí con el comentario del poema, quisiera hacer una anotación con respecto a las cucharas. Las cucharas las usaban los negros para hacer música. Por eso él habla de esas cucharas. ¿Se acuerda que alguna vez lo mencionamos cuando trabajamos la poesía negra y el blues? Y en folclore hay un instrumento que se llama la cuchara. Entonces los negros usaban la cuchara para marcar el ritmo del blues y a veces del jazz. Entonces cuando Federico García Lorca asistió a un sitio en Harlem que se llamaba El Pequeño Paraíso, allá escuchaba a los negros utilizar la cuchara. Julio Ortega, refiriéndose a la posición de Lorca en Poeta en Nueva York, considera que hay que verla en función de la angustia del hombre, no de la persona empírica. El yo personal del poeta, más que como individuo, opera como artista que aplica distintos medios transformadores de la fantasía en el mundo real. La actitud escéptico-contemplativa histórico-social de Nueva York de la depresión, la visión del habitante lírico, supone en este poemario lorquiano un nuevo modo de enfrentarse y de estar en el mundo partiendo de una soledad no integral, sino más bien solidaria del otro, es decir, la historia, en otras palabras. Lorca reemplaza lo que ya había mencionado Carlos al principio del programa, al gitano mítico y varonil del romancero gitano por el negro de Harlem, o por el obrero que se convierten en una nota trágica, en una expresión de sufrimiento, de miseria y de opresión, por una civilización capitalista que desconoce el amor, la caridad y la naturaleza. Y no podía haber pasado inadvertido Federico García Lorca de la crítica de Ortega, así como en el romancero gitano encontrábamos una síntesis psíquica entre la percepción del mundo y la subjetividad del primitivo. En un Poeta en Nueva York prevalece la meta del desarraigo o desintegración entre el yo y el mundo.
el hombre se encuentra enajenado de su naturaleza genérica en los planos individual y en el social. Norma y Paraíso de los Negros se abre con estos versos. Odian la sombra del pájaro sobre el pleamar de la blanca mejilla y el conflicto de luz y viento en el salón de la nieve fría. Odian la flecha sin cuerpo, el pañuelo exacto de la despedida, la aguja que mantiene presión y rosa en el gramíneo rubor de la sonrisa. Aman el azul desierto, las vacilantes expresiones bovinas, la mentirosa luna de los polos, la danza curva del agua en la orilla. En este poema, la primera estrofa crea una clara antítesis entre el deseo de libertad del negro y las fuerzas represivas, dando una tonalidad vital a través de todo el poema. La segunda estrofa acentúa la aversión del negro por la falta de meta en su vida, que se refleja en el verso odian la flecha sin cuerpo. O sea, hay un matemático control de los blancos sobre los negros, sin que el mecanismo de defensa de estos surta efectos sobre los blancos. La tercera estrofa contrapone el aman de los negros humillados y completamente enajenados en ese falso paraíso, para lo cual solo tienen como medio de alegría y de desfogue emocional el ritmo furioso de la danza. Y lo vemos aquí en nuestro folclore colombiano, que asincopan las danzas europeas que traían los españoles y se burlan a través de los espejos, distorsionando las danzas europeas. Para Julio Ortega, un poeta en Nueva York, tiene el compromiso personal, social, triunfa como poesía por su transmutación en algo distinto a la experiencia subjetiva o inicialmente comprometida. Sin perder su fuerte carácter simbolista, este poemario concreta directamente con una realidad social. El lenguaje rompe con la línea empleada por Lorca en sus obras anteriores y denuncia la tecnología y los valores de la racionalidad científica. Lejos de glorificar la máquina, rechaza su hegemonía universal, al mismo tiempo la destrucción de los medios ecológicos. Para ver lo que nos explicaba Carlos, tenemos el poema Oda al Rey de Harlem. Es en el fondo un enfrentamiento directo del negro contra el medio social que le oprime. La quinta estrofa de este poema pide que se tome una acción rápida. Es preciso una rebelión de los negros oprimidos contra la terrible acción del blanco. Es preciso matar al rubio vendedor de aguardiente, a todos los amigos de la manzana y de la arena. Es necesario dar con los puños cerrados a las pequeñas judías que tiemblan llenas de burbujas. Muchedumbre para que los cocodrilos duerman en largas filas bajo el amianto de la luna. El mismo Federico García Lorca fue quien dio clave para señalar el simbolismo de la ciudad en Un poeta en Nueva York. El mundo significado de la ciudad se transforma en el mundo en general. En el poema Navidad en el Hudson. Navidad en el Hudson. Esa esponja gris, ese marinero recién degollado, ese río grande, esa brisa de límites oscuros, ese filo amor, ese filo. Estaban los 4 marineros luchando con el mundo de aristas que se ven todos los ojos, con el mundo que no se puede recorrer sin caballos. Estaban 100.000, 1000 marineros luchando con el mundo de las agudas velocidades, sin enterarse de que el mundo estaba solo por el cielo, el mundo solo por el cielo solo. Son las colillas de los martillos y el triunfo de la hierba espesa. Son los vivísimos hormigueros y las monedas en el fango, el mundo solo por el cielo solo, y el aire a la salida de todas las aldeas. Cantaba la lombriz el terror de la rueda, y el marinero degollado cantaba al oso de agua que lo había de estrechar. Y todos cantaban, aleluya, aleluya, cielo desierto, es lo mismo, aleluya. He pasado todas las noches en los andamios de los arrabales,
dejándome la sangre por la escayola de los proyectos, ayudando a los marineros a recoger las velas desgarradas, y estoy con las manos vacías en el rumor de la desembocadura. No importa que cada minuto un niño agite sus ramitos de venas, ni que el parto de la víbora desatado bajo las ramas calme la sed de sangre de los que miran el desnudo. Lo que importa es esto: hueco, mundo solo, desembocadura, alba no, fábula inerte, solo esto, desembocadura. Oh esponja mía gris, oh cuello mío recién degollado, oh río grande mío, oh brisa mía de límites que no son míos, oh filo de mi amor, oh hiriente filo. Y ya vimos que en este poema el mundo solo por el cielo solo, y en el poema titulado Ciudad sin sueño, profesa: no duerme nadie por el mundo, en la oda al Santísimo Sacramento del altar. Nos muestra simbólicamente dos niveles, lo social y lo ontológico. La ciudad representa el sistema socioeconómico y a su vez instituye el drama de la existencia humana. Mundo ya tiene meta para el desamparo, para tu horror perenne de agujeros sin fondo. Oh cordero cautivo de tres voces iguales, sacramento inmutable de amor y disciplina. Un nuevo símbolo primitivo y al mismo tiempo de denuncia, que a su vez se convierte en arquetipo, se halla en el poema Danza de la Muerte, bajo el símbolo recurrente del mascarón que viene de África a Nueva York. El mascarón, mirad el mascarón. ¿Cómo viene el mascarón del África a Nueva York? En este poema, el baile se halla dominado por la máscara africana, cuyo significado está expresado por el mismo Federico García Lorca. El mascarón tipo africano, muerte, verdaderamente muerte, sin ángeles ni resurrección. La muerte, alejada de todo espíritu, bárbara y primitiva, como en los Estados Unidos, que no han luchado ni lucharán por el cielo. El poema Nueva York y denuncia, mientras tanto, es una condena de la ciudad por falta de espiritualidad de sus habitantes. García Lorca denuncia a menudo la muerte de millones de animales muertos por las grandes máquinas para el gusto de los agonizantes. El poeta denuncia al vulgar negocio de enriquecerse, destruyendo y matando la naturaleza. Yo denuncio a toda la gente que ignora la otra mitad, la mitad irredimible, que levanta sus montes de cemento donde laten los corazones de los animalitos que se olvidan y donde caeremos todos en la última fiesta de los taladros. Os escupo la cara. El poema es una denuncia del público en general, la mitad de la gente que ignora la otra mitad de la población. Son los ricos y los poderosos, mientras que la otra mitad son explotados y constituyen los rascacielos donde se entierran los valores de la naturaleza. Lorca se une al pueblo explotado, que trabaja día y noche para aumentar los grandes capitales americanos. La otra mitad me escucha, devorando, devorando, cantando, volando en su pureza, como los niños de las porterías. Luego el poeta afirma el concepto del infierno neoyorquino cuando dice: no es el infierno, es la calle, no es la muerte, es la tienda de frutas. Hay un mundo de ríos quebrados y de distancias inasibles. El poeta sigue el mismo curso de denuncia contra la gente que destruye la naturaleza y denuncia también a sus promotores que habitan las grandes oficinas. Y dice el poeta: no, no, yo denuncio la conjura de estas desiertas oficinas que no radian las agonías, que borran los programas de la selva. Era ambientalista un poco Lorca. Sí, y pues que yo no entiendo todavía cómo durante tanto tiempo y aún se sigue buscando el sueño americano.
Sí, es un lugar demasiado frío la gente. Ahora que ha habido mucho calor en Bogotá, ¿no siente usted que el humo, la presión del ambiente sobre las gentes es muy fuerte? Es más fuerte, pero yo sigo queriendo más mi país y no añorando irme a ese sueño americano. Un ahijado mío que está allá en Estados Unidos me dice que solo la pasa trabajando y el resto del tiempo descansando. En donde él vive, las casas quedan a 1,5 kilómetros cada una, y es una soledad, y el transporte es totalmente diferente. Acá pasan buses cada 2 horas, cada 3 No hay horas. ambiente para hacer una tertulia. No, uno no puede, como a que salimos a la esquina y Nos nos tomamos tomamos un tinto y dialogamos. No, allá eso es una cosa imposible, ¿no? Entonces, en el fondo el poema es representar la denuncia mediante el antagonismo entre la naturaleza y la misma ciudad. El poeta se ofrece al finalizar el poema a ser comido por las vacas estrujadas, como una solidaridad con las víctimas, con los otros animales sacrificados para aumentar el capital de esos ricachones, y grita entre los capitalistas que se bañan en sangre a través de las matemáticas, en la sumatoria de los billetes de lo los que ya dólares. habíamos mencionado, ¿no? Debajo de las multiplicaciones hay una gota de sangre de pato. Debajo de las divisiones hay una gota de sangre de marinero. Debajo de las sumas un río de sangre tierna. Debajo de los dólares, quién sabe qué más vainas hay. Estábamos haciendo esa cuenta con Ricardo Carlos, y disculpe que lo interrumpa. Tranquilo. Estábamos sumando qué cantidad de animales tienen que entrar, por ejemplo, a una capital como Bogotá para alimentar a una población de 10 millones de habitantes. Sí, a mí me invitaron al matadero de San Felipe hará unos 6 años, y esos son unos pasadizos altos, y los que llegan con el dinero en efectivo dicen: quiero ese lote, ese me gusta, y de una vez los conducen al matadero, y el animalito se resiste a pasar, pero ya no le queda otra opción, porque es un callejón en el que no puede girar ni a la izquierda ni a la derecha, y tan alto que no puede saltar, y presiente el momento en que lo van a escabechar. Es una cosa tremenda, digamos, ¿no? Tremenda. Y aquí hay un poema que lo vamos a hacer a 2 voces. La oda a Walt Whitman. Sí, de Walt Whitman. Sí. Uno de los poemas más importantes de poeta en Nueva York. Por el East River y el Bronx, los muchachos cantaban enseñando sus cinturas con la rueda, el aceite, el cuero y el martillo. 90,000 mineros sacaban la plata de las rocas, y los niños dibujaban escaleras y perspectivas. Pero ninguno se dormía, ninguno quería ser el río, ninguno amaba las hojas grandes, ninguno la lengua azul de la playa. Por el East River, el Queensborough, los muchachos luchaban con la industria, y los judíos vendían el fauno del río, la rosa de la circuncisión, y el cielo desembocaba por los puentes y los tejados, manadas de bisontes empujadas al viento. Pero ninguno se detenía, ninguno quería ser nube, ninguno buscaba los helechos, ni la rueda amarilla del tamboril. Cuando la luna salga, las poleas rodarán para tumbar el cielo. Un límite de agujas cercará la memoria, y los ataúdes se llevarán a los que no trabajan. Nueva York de cieno, Nueva York de alambres y de muerte. ¿Qué ángel llevas oculto en la mejilla? ¿Qué voz perfecta dirán las verdades del trigo? ¿Quién el sueño terrible de sus anémonas manchadas? Ni un solo momento, viejo hermoso Walt Whitman, he dejado de ver tu barba llena de mariposas, ni tus hombros de pana gastados por la luna, ni tus muslos de Apolo virginal, ni tu voz como una columna de ceniza, anciano hermoso como la niebla, que gemías igual que un pájaro con el sexo atravesado por la aguja, enemigo del sátiro, enemigo de la vid y amante de los cuerpos bajo la burda tela.
ni un solo momento, hermosura viril, que en montes de carbón, anuncios y ferrocarriles, soñaba ser un río y dormir como un río, con aquel camarada que podría en tu pecho un pequeño dolor de ignorante leopardo. Ni un solo momento, Adán de sangre, macho, hombre solo en el mar, viejo, hermoso Walt Whitman, porque por las azoteas agrupadas en los bares, saliendo en racimos de las alcantarillas, temblando entre las piernas de los chauffeurs y girando en las plataformas del ajenjo, los maricas, Walt Whitman, te soñaban. Y tú, bello Walt Whitman, duerme a las orillas del Hudson, con la barba hacia el polo y las manos abiertas. Arcilla blanda o nieve, tu lengua está llamando camaradas que ven en tu gacela sin cuerpo. Duerme, no queda nada. Una danza de muros agita las praderas y América se anega de máquinas y llanto. Quiero que el aire fuerte de la noche más honda quite flores y letras del arco donde duermes, y un niño negro anuncia a los blancos del oro la llegada del reino de la espiga. Y se aleja del prejuicio. Del prejuicio. Y se vuelve totalmente metafórico. Que una al blanco con el negro. Sí. Carlitos, sí. A pesar de que es muy largo el trabajo de Lorca y es difícil llegar a hacer un análisis realmente exacto de la poética de Lorca, era una idea acerca de cómo trabaja Lorca y de que sus bases fueron no solamente en cuestión metafórica, sino en cuestión de estudio de muchas culturas, de muchos temas, de la mitología, de las cosmogonías, del conocimiento propio del tenía una del gran poeta. formación, no Una era formación. sentarse a escribir palabras vacías, palabras huecas. Quisiera, Claro. Y entonces ya quisiera vemos. decir una frase aquí de Federico García Lorca, que dice: yo soy español integral y me sería imposible vivir fuera de mis límites geográficos, pero odio al que es español por ser español y nada más. Yo soy hermano de todos y execro al hombre que se sacrifica por una idea nacionalista, abstracta, por el hecho de que ame a su patria con una venda en los ojos. El chino bueno está más cerca de mí que el español malo. Canto a España y la siento hasta la médula, pero antes que eso soy hombre del mundo y hermano de todos. Desde luego, no creo en la frontera política. Claro, y Federico García Lorca también tenía su lado B. Le damos un saludo a Caterín, que continúa después de nosotros con el lado B. Y muchas gracias a la Y audiencia así de Expresión terminamos nuestro Estéreo, programa. la radio que te acompaña. Sí, y que nos escuchan en todo el mundo, por supuesto.